Good morning, my dear students. I, Balsing Mahesh, Principal of Pravara Medical Trust, College of Pharmacy, Shavgaon, welcomes you all for this lecture on topic Communicable and Non-Communicable Diseases of subject Health Education and Community Pharmacy for first year Diploma Pharmacy students. So, my dear student, before studying the communicable and non-communicable diseases, we will see one simple difference between these two types of diseases. The first is the non-communicable diseases. Non-communicable diseases means they are also called as the non-infectious diseases. It including the various diseases like heart diseases, cancer, diabetes. These are the examples of the non-communicable diseases. म्हणजे काय नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस जे असतात ते नॉन इन्फेक्शियस असतात. म्हणजे काय एका पर्सनकडून दुसऱ्या पर्सनला ते डिसीजेस ट्रान्सफर होत नाही, त्याला म्हणायचं नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस. फॉर एक्झाम्पल हार्ट डिसीजेस. असं कधी होतं का एक हार्ट पेशंट आहे, त्याच्या शेजारी दुसरा व्यक्ती बसला की त्याचा त्रास दुसऱ्या व्यक्तीला चालू होतो, असं होत नाही. पण हेच इट इज हे कशाशी लागू होतं, इट इज ॲप्लिकेबल टू द कम्युनिकेबल डिसीजेस वेअर दॅट डिसीज इज ट्रान्सफर्ड फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन. आपण त्याचं लगेच इन्फॉर्मेशन पाहू. कम्युनिकेबल डिसीजेस इट इज कॉल्ड ॲज द इन्फेक्शियस डिसीजेस अँड इट इज पास थ्रू द डायरेक्ट ऑर इनडायरेक्ट कॉन्टॅक्ट. ह्या कम्युनिकेबल डिसीजच्या कंडिशनमध्ये होतं. फॉर एक्झाम्पल वन पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम कोल्ड अँड कफ. एखाद्या पर्सन आहे त्याला कफ सर्दी खोकला झाला आहे, तर का तो एखाद्या चांगल्या निरोगी व्यक्तीच्या शेजारी बसला, चांगल्या व्यक्तीच्या कॉन्टॅक्टमध्ये आला, तर त्यामध्ये चान्सेस असतात की त्याचा जो डिसीज आहे दॅट डिसीज इज ट्रान्सफर फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन अँड दे आर कॉल्ड ॲज द कम्युनिकेबल डिसीजेस. होप यू हॅव अंडरस्टँड द डिफरन्स बिटवीन non-communicable diseases and communicable diseases. Now we will have a short introduction about the non-communicable diseases. Non-communicable diseases cannot spread from one person to another person. याच्यामध्ये लिहिलेलं आहे नॉन कम्युनिकेबल म्हणजे ज्याला आपण कम्युनिकेबल म्हणजे ज्याला आपण साथीचे आजार म्हणतो, आणि नॉन कम्युनिकेबल म्हणजे ज्या डिसीजेसमध्ये एका पर्सनकडून दुसऱ्या पर्सनकडे डिसीज ट्रान्सफर होत नाही त्याला म्हणायचं नॉन कम्युनिकेबल डिसीज. देन डिसीजेस दॅट आर नॉट कॉज बाय द pathogens or bad germs are called as the non-communicable diseases. They can affect the system in the body, for example circulatory system, nervous system, respiratory system. That diseases are called as the non-communicable diseases. They can be treated but not cured in terms of non-communicable diseases. आता फॉर एक्झाम्पल एखाद्या पर्सनला डायबिटीज झाला, तर डायबिटीजला आपण काय करू शकतो, औषधं मेडिसिन देऊन आपण ब्लडची ग्लुकोजची लेवल आहे ती मेंटेन करू शकतो. पण एखाद्या व्यक्तीला डायबिटीज अगोदर झालेला आहे आणि नंतर त्याचा डायबिटीज एकदम पूर्णपणे बरा झाला, असं होत नाही. म्हणजे काय जे नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस आहे ते आपण ट्रीटमेंट त्याच्यावर देऊ शकतो, पण ते डायरेक्टली बरे करता येत नाही. पण तेच कम्युनिकेबल डिसीजेस आहे. एखाद्याला सर्दीन खोकला झाला, हा काय झाला कम्युनिकेबल डिसीज. कोल्ड अँड कफ इज अ कम्युनिकेबल डिसीज. तर आपण त्याला मेडिसिन देऊन त्याला काय करू शकतो, ट्रीटमेंट पण देऊ शकतो आणि त्याला पूर्णपणे बरा पण करू शकतो. हा डिफरन्स आहे पहा विद्यार्थी मित्रांनो कम्युनिकेबल आणि नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेसमध्ये. मग आता हे नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस आहे हे कशामुळे होतात, व्हॉट आर द बेसिक रिझन्स फॉर द नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस. हे नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेसचे 3 रिझन आहेत मेन. एक आहे लाईफ, फर्स्ट वन इज द हेरिडेटरी, देन सेकंड वन इज द एन्व्हायरमेंट अँड थर्ड वन इज द लाईफस्टाईल. सो वी विल सी वन बाय वन. हेरिडेटरी मीन्स द जेनेटिक कॅरेक्टर्स विच इज ट्रान्सफर्ड फ्रॉम द parents to their child is called as the hereditary. Hereditary is the one of the main cause for the non-communicable diseases. For example, a person whose father or grandfather having a diabetes, that person is having the chances that person may suffer from the diabetes. This type of diseases are called as the non-communicable diseases, and this is the cause. Hereditary is the one of the cause. Then second one is the environment.
the air or the environment in which we live that affect the health of our one person. For example, a person who is living in the industrial area, or where is the area where there is a huge number or more pollution. मग अशा ठिकाणी एखादा व्यक्ती राहत असेल ज्या ठिकाणी खूप सारं पोल्युशन आहे, खूप सारं धूर आहे, त्या व्यक्तीला काय होऊ शकतं, अस्थमासारखा डिसीज होण्याचे चान्सेस असतात. फॉर एक्झाम्पल, पर्सन लिव्हिंग or working in an area and that area is having the polluted environment, that time that person may suffer from a non-communicable diseases. Example, a person living near the nuclear power point, and that time that person may suffer this disease. The next one is the lifestyle. Lifestyle means the way in which we live, that is the lifestyle, the way in which we live. For example, a person having the poor health habits, the person drinking alcohols, the person sometimes smoke, having the poor diet, lack of exercise and emotional stress, that time that person may suffer from a non-communicable disease. For example, person is having the lack of exercise, having the poor diet, that time that person may suffer from the cardiovascular diseases. Understand? So these are the main causes of the non-communicable diseases. Then how to prevent these non-communicable diseases? One can prevent this non-communicable disease. How? By having the balanced diet, the diet which is containing the all type of nutrients, micronutrients, and by taking this diet at a proper time, one can certainly prevent this non-communicable diseases. Then having a regular exercise, by doing a regular exercise, by doing a regular physical activity, one can prevent the non-communicable diseases. By avoiding the tobacco, alcohol and other drugs. These tobacco is responsible for producing cancer. Then alcohol is also responsible for producing liver cirrhosis or liver damage. These drugs or these bad habits, by avoiding these bad habits, one can prevent the non-communicable diseases. Then by doing the regular checkups, one can identify early warning of signs. आता काय असतं विद्यार्थी मित्रांनो, हे नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस आहे, हे लगेच एक सर्टनली अराईज होत नाही. फॉर एक्झाम्पल, जसं आपल्याला सर्दी खोकला आपण सकाळी उठलो किंवा म्हणजे सर्टनली होतं, पण तसं असं लगेच होत नाही की डायबिटीज लगेच दुसऱ्या दिवशी झाला किंवा हा कार्डिओव्हास्क्युलर डिसीज आहे लगेच सर्टनली एका दिवसानंतर चालू झाला. याच्या अगोदरच काही सर्टन साईन्स अँड सिम्पटम्स आपल्या बॉडीमध्ये दिसत असतात. फॉर एक्झाम्पल, ज्यावेळेस आपण रुटीन चेकअप करतो, आपलं ब्लड प्रेशर, देन इलेक्ट्रोकार्डिओग्राम, त्यामध्ये आपल्याला क्लिअरली आयडिया येऊन जाते की वेदर वी आर गोइंग टू सफर फ्रॉम दिस कार्डिओव्हास्क्युलर डिसीजेस. म्हणजे अर्ली स्टेजमध्ये आपण काय करू शकतो, तो डिसीज आटोक्यात आणू शकतो. किंवा म्हणजे ह्याच्यासाठी काय गरजेचं आहे की रेग्युलर रुटीन चेकअप प्रत्येकाने. मी तर म्हणेन, जो पर्सन असेल ज्याचं एज अबोव 40 पर्यंत जाईल, त्यांनी दॅट पर्सन शुड हॅव द रेग्युलर चेकअप ऑफ हिज body. Understand? So various common non-communicable diseases, we will see example. The first example is the cancer. Then cardiovascular diseases, it including the various number of diseases like heart diseases, then heart attack, angina pectoris, atherosclerosis, stroke. These are the examples for the non-communicable diseases. Also it including the diabetes. These are the various non-communicable diseases, common non-communicable diseases. Now we will move towards the next topic, that is the communicable diseases. Communicable diseases म्हणजे काय, जे डिसीजेस एका पर्सन कडून दुसऱ्या पर्सनला होतात त्या डिसीजेसला काय म्हणायचं, मग दॅट डिसीजेस आर कॉल्ड ॲज द कम्युनिकेबल डिसीजेस. अंडरस्टँड? मग कम्युनिकेबल डिसीजेसचे आपण डेफिनेशन पाहू. दीज आर द डिसीजेस कॉज्ड बाय द डायरेक्ट और इनडायरेक्ट spread of pathogens or bad germs from one person to another person is called as the communicable diseases. A disease that transferred by the help of pathogen. Pathogen म्हणजे काय, बॅक्टेरिया, फंगाय, जर्म्स, व्हेरियस, देन व्हायरस, याच्यापासून एका पर्सनला दुसऱ्या पर्सनला होणारा जो डिसीज असतो, एका पर्सनकडून दुसऱ्या पर्सनला,
त्याला म्हणायचं नो कम्युनिकेबल डिसीज. आणि कम्युनिकेबल डिसीज हे असतात त्यांना दुसरं नाव आहे इन्फेक्शियस डिसीज. अंडरस्टँड. मग पॅथोजन्स आणि व्हेक्टर्स काय असतात पहा. पॅथोजन्स आर द डिसीज कॉजिंग एजंट और दे आर ऑल्सो कॉल्ड ॲज द बॅड जर्म्स. पॅथोजन्स म्हणजे काय. फॉर एक्झाम्पल pathogens mycobacterium tuberculosis is the bacteria which is responsible for the tuberculosis. म्हणजे हा मायकोबॅक्टेरियम ट्युबरक्युलाइज ज्यावेळेस एका पर्सनकडून दुसऱ्या पर्सनकडे ट्रान्सफर होतो त्यावेळेस काय होतो डिसीज होतो. दॅट इट इज कॉल्ड ॲज द पॅथोजन्स. नाव व्हॉट इज द टर्म व्हेक्टर. व्हेक्टर्स आर द डिसीज कॉजिंग ऑर्गॅनिझम दॅट कॅरी द पॅथोजन्स फ्रॉम वन होस्ट टू अनदर होस्ट. आता व्हेक्टर्स म्हणजे काय असतात. These are the organism which transfer the pathogen. Pathogen म्हणजे disease causing agent आणि ह्या disease causing agentला एका ठिकाणावरून दुसऱ्या ठिकाणी ट्रान्सफर करण्याचं जे काम करत असतात that thing is called as the vectors. For example, mosquito transmit the malaria. आता mosquito is the vector आणि malaria it is generally caused due to the protozoa. Means malaria causing vector, mosquito is the vector and the protozoa is the pathogen. Then how these diseases are transferred. Which diseases? Communicable diseases. Communicable diseases transfer with a direct contact, touching with an infected area or a person by touch, having a touch with a infected person or disease area. This communicable disease transferred from one person to other. Then next, by indirect contact, for example sneezing ज्याला आपण शिंक येणे म्हणतो, coughing खोकलणे, sharing a personal items, and through this sharing the communicable disease or transfer from one person to another. Example, आता सगळ्यात मोठ्या कम्युनिकेबल डिसीजला आपण फेस करतोय फॉर विच इज द कोरोना व्हायरस, which is the caused due to the COVID virus, and this virus is transferred from one person to another person. It is the biggest example of communicable disease. आणि आपण त्याच्यामध्ये पाहतोय की we can prevent this communicable disease by regular washing up of our hand, by maintaining the social distancing. Understand. म्हणजे कम्युनिकेबल डिसीज आणि नॉन कम्युनिकेबल डिसीजमध्ये डिफरन्स समजून घेण्यासाठी आपल्याला खूप चांगलं एक्झाम्पल आपल्यासमोर आहे. दिस other agent which are transferred from these diseases, it including the eating the contaminated foods. There are some diseases which transferred with the contaminated foods, contaminated water. These diseases, for example cholera is spread through the contaminated water and is a communicable disease. Understand. Then how these disease agents enter to our body. मग हे फॉर एक्झाम्पल आपण म्हणतो करोना व्हायरस आपल्या बॉडीमध्ये कसा एंटर करतो. इट कॅन बी एंटर थ्रू आवर माउथ, देन इट कॅन बी एंटर थ्रू आवर आईज, नोज, स्किन, और not it is not applicable to COVID-19 virus, but it is applicable to the other communicable disease agent or communicable diseases. These disease agents may be transferred inside the human body by various route like mouth, eyes, nose, break in skin or cuts various genital organs through which these disease agents entered in the human body. Now we can avoid this communicable disease. We can avoid this communicable disease by having certain prevention. For example, washing of hand regularly. Then next, cover the mouth when sneezing and coughing. While coughing and sneezing, we can cover the mouth, and through this covering of the mouth, we can prohibit the transfer of the virus from one person to another person. Then by proper care of food and do not sharing the food, we can prevent the transfer of disease. By eating healthy and having the regular exercise is necessary to improve the immunity system, and this immunity system is responsible for the म्हणजे इम्युनिटी सिस्टीमवर डिपेंड राहतं की सिव्हिरिटी जी असते त्या डिसीजची
ती सिव्हिरिटी ऑफ डिसीज कुठपर्यंत जाईल ह्या इम्युनिटी सिस्टीमवर खूप डिपेंड असतं. येतं लक्षात. मग आता विद्यार्थी मित्रांनो, आजच्या लेक्चरमध्ये आपण काय शॉवर डेली आणखीन एक कारण आहे. तर आजच्या लेक्चरमध्ये आपण पाहिलं आहे की व्हेरियस कम्युनिकेबल अँड नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस. आपण आजच्या लेक्चरमध्ये पाहिलं व्हेरियस कम्युनिकेबल अँड नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस. त्याचं आपण आज इंट्रोडक्शन पाहिलं. येतं आहे लक्षात. नेक्स्ट लेक्चरपासून आपण ॲक्च्युली स्टार्ट करू द व्हेरियस वी विल स्टार्ट द व्हेरियस communicable diseases. Okay, till then stay at home, stay healthy, stay safe. Thank you.